Haribo, Haribo, Haribo. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances for the Srila Prabhupada. Yamuna. Hare Krishna. Yeah, sorry, Nihongo dekimasen. Do we have a translator? いや、マドマンガラいます。Oh, Mangala there, okay. Yes. Mangala Maya Vishnu Priya. In Priya. Hare Krishna. Ujjwala Gop. Mother's with you, Jamuna? Okay. Somebody please sing. Today is Prabhupada's disappearance day. So please sing the Mangala Acharana, the マドマンガラお願いします。yeah, you know, the Samsara Dava Nalalita Loka. サンサラダーバーってお願いします。Who will sing?はい。Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. Yeah. Srila Prabhupada put great stress on this song for Mangal Arti even, which is not ordinary. So we start off the day by glorifying the Guru, which is pleasing to Krishna. 最初、グルを称えることで、クリシュナに喜んでいただく。So somebody sing it. マドマンガラシン。僕が歌うのジャナバニタイ歌えばハリボー Can you sing? Good. Yeah. ジャナバニタイさん、 Yes, yes, yes. 大丈夫です Hare か？ Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. I'll Well, say. good to see you. You Yeah, are. sing. Samsara dava nalalidaloka Pranaya karunya ghana ghanatvam. Repeat. Prapasya kalyana gunarnavasya Vande Guru Shri Charana Ravinda. Mahaprabhu Kirtana Nitya Gita Vadita Mardyan Manasura Sena Mahaprabhu Kirtana Gita Maditra Mahajan Romanchakam Pasutarunabhajo Vande Guru Shri Charana Ravinda. Vande Guru. Shri Vigraharadhana Nityanana Shringaratan Niramajanardo Shri Vigraharadhana Uktasya Bhaktam Shaniranjatopi Vande Guru Shri Charana Ravinda. Yuktasya Bhaktam Shaniranjatopi Vande Guru Shri Charana Ravinda. Chaturvedha Shri Bhagavat Prasada Swadanya Triptan Hari Bhakta Sangam
Jato Veda Shri Shri Bhagavat Prasad Vadanya Triptam Harivat Prasad Ritaiva Triptim Bhajata Sadaiva Vande Guru Shri Charanaravinda Bhajata Sadaiva Vande Guru Shri Charanaravinda Shri Radhika Madhavayorapara Madhurya Leela Gunarupa Namna Shri Radhika Madhurya Leela Gunarupa Namna Pratikshana Swadhana Lolopasya Vande Guru Shri Charanaravinda Pratikshana Swadhanolupasya Vande Guru Shri Charanaravinda Nikunjo Yono Rati Keli Siddhai Yayale Bhiruk Nirapekshaniya Nikunjo Yono Rati Keli Siddhai Tatradhidakshaadati vallabhasya Vande Guru Shri Charanaravinda Tatradhidakshaadati vallabhasya Vande Guru Shri Charanaravinda Sakshadharitrena samasta shastri Utthastatthava gataiva sabdhi Sakshadharitrena samasta shastri Utthastatthava gataiva sabdhi Kintu prabhuya priya eva tasya Vande Guru Shri Charanaravinda Kintu Prabhuya Vande Guru Shri Charanaravinda Yasya prasada bhagavat prasado Yasya prasada nagati kutopi Yasya prasada bhagavat prasado Yasya prasada nagati kutopi Dayam stuam stasya yasastri sangam Vande Guru Shri Charanaravinda Jayam Stuvam Satya Sasvitanyam Vande Guru Shri Charanaravinda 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 Srila Jaya Prabhupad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 a Prabhupada Jaya Prabhupada Nitai Gaur Hari Bol Hari Bol Hari Bol Nitai Gaura Hari Bol Nitai Gaura Hari Bol Hari Bol Hari Bol Nitai Gaura Hari Bol Jagat Guru Srila Prabhupada ki Jai. All right. Om Jnana Timirandasya Ganangana Shalakaya Chaksurmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Mano Bhistam Stapitam Yena Bhutale
Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shri Mate Bhakti Vedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyavadi Paschatya Desatara Vanchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhu Vyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namaha. So this song, like I said, is very important to Prabhupada. He recorded it many times, and he gave it to us to sing every day for Mangalarti. So this will give us some understanding of the spiritual master. This is Prabhupada's disappearance day. No, we're going to have translation. この歌は非常に重要な歌で、プラブパーダはこの歌を毎朝歌うように、マンガラルティの時に歌うように、教えられました。この中でスピリチュアルマスターの重要な立場というのを理解することができます。But Prabhupada taught us that the disappearance and appearance are the same. It disappears one place and appears another place. で、そのバイシナバの高いと高端というのは、同じことであるとプラパダはおっしゃいました。というのは、どこかに現れて、どこかを去って、そしてまた次、どこか別の場所に、現れるからです。And in Srila Prabhupada's Srimad Bhagavatam, the first thing called a dedication, dedicated to his spiritual master, he says he lives forever and his followers live with him. で、プラブパーダは自分のスピリチュアルマスターにまず尊敬の礼を、捧げます。そして、それを通じて、共に、その生きることができるかな。So Prabhupada is the founder, Acharya of ISKCON, so everyone is his follower who joins ISKCON and follows ISKCON. で、プラブパーダの教えに従うことによって、そのイスコンの、誰でも、その教えに、継承につながることができます。And he established ISKCON and gave us all the standards and all the way we're supposed to do everything. で、プラブパーダは、その、何に対して、どのように行うのかっていう、その基準、あらゆるものに基準を与えてくださいました。So everyone should be a Prabhupada Nuga. We're all supposed to be Rupa Nugas, actually, following Rupa. But Bhaktisiddhanta didn't tolerate anyone who didn't follow Rupa, who had some other idea. And Prabhupada strictly followed Bhaktisiddhanta. で、私たちは誰もがそのプラウパーダの教え、プラウパーダヌーガに、従うべきで、あります。で、元を正せばそれはルーパヌーガというものであって、バクティスダンターは、そのルーパヌーガに、反することに対して、どんなことでもその耐えることはしませんでした。But we connect, we also have our Diksha Gurus and we connect to this Supreme Siksha Guru Prabhupada in that way. で、ディクシャを通してもまた、その上の、その地上のシクシャグルであるプラブパーダに上がることもできます。But Prabhupada, he gave us, the
full realizations of all the previous acharyas, his purports. で、プラブパーダはその、 Standard, that's what we go by. He 歴代 also の made the アーチャーリアたち organization の of ISKCON. アーチャーリアたちの解説、その悟りというものを完全にプラブパーダの著者の中で表してくださっています。So if someone wants to be ISKCON, they have to know Prabhupada and be following. で、イスコンのメンバーである者は誰もがそのプラブパーダのその教えを知っておくべきです。But it's exactly following in the Gaudiya Math and the Bhakti Vinod and in this disciple succession also. で、それはそのゴーディアマタやバクティミノタークル、そしてそのゴーディアの指定継承に従っていることになります。So the first verse is the spiritual master receiving benediction from the ocean of mercy. その最初の説は、スピリチュアルマスターというのは、慈悲の大会のような方であると。And that's like described like the ocean is full of water, right? The ocean is water, and the sunlight evaporates water out of the ocean. で、海というのは水に、溢れているわけです。Then the clouds give that water back in the form of rain. And spread it. で、そこに太陽が降り注いで、その海の水が雲に吸い上げられると。So the spiritual master takes a benediction from the ocean of mercy, then he pours it back. で、スピリチュアルマスターっていうのはその雨雲に例えられるわけです。その慈悲の大海の中にあるその慈悲の海、から吸い上げて、そしてそれをまた下ろしてくれると。Just like the rain cloud puts out the forest fire. This material world is like a forest fire. で、物質世界っていうのは山火事に例えられます。で、山火事を消してくれるのは、その雨雲によってのみであります。スピリチュアルマスターっていうのはその雨雲に例えられます。We're burning up in the forest fire of material existence. で、物質存在の燃え盛る物質存在という、その燃え盛る炎、物質的欲望っていう炎を消し去ってくれます。But no one can put out a forest fire. It can only wait for the rain. で、雨、以外でその山火事を消すことはできません。They just try to control it a little bit. まあ、多少コントロールすることはできたとしても。You know, keep it from spreading. They cut down trees. They pour water around the outside of it. But until the rain comes, no one can stop a forest fire. まあ、部分的に、水をかけるとか、木を切り倒すとか、まあ、そういうことはできるわけですけど。So the spiritual master saves us by pouring the mercy back, the mercy he gets from Krishna. We just have to take it. で、スピリチュアルマスターは慈悲の大会から、そのクリシュナの慈悲という、その水を私たちに与えてくれて、救ってくださるわけです。The mercy is the same there for everybody, but 慈悲はみんなに平等に降り注がれています。ただそれを受け取るか受け取らないかの違いです。those who take it, they get more. で、受け取る、人はその慈悲を得ます。
All right, so that's the first verse. We offer our respectful obeisances to the lotus feet of spiritual master, who is an ocean of auspicious qualities. で、そのような、貴重な質に、満たされた精神指導者の蓮華の癒しに尊敬の礼を捧げます。And Prabhupada wanted all of us to be gurus, to be spiritual masters, spreading Krishna consciousness. で、プラパーダはみんなにそのグルとなってクリシュナ意識を広めてもらいたいと、そう思っています。I know we all sing this song every day, hopefully, at least in the temple, but we don't always think about what it means. で、テンプルでは毎日この歌を歌ってるかもしれませんけど、その、意味を、理解して、歌ってるのかどうかは定かではありませんが。So then it says, chanting the holy name, dancing in ecstasy, singing, and spiritual master is always happy in the Sankirtan movement of Lord Chaitanya. で、2番目の、説は、スピリチュアルマスターは、シューチャイタニアのサンキルタンで歌って踊って、いつも喜びにあふれている。And because he's always relishing the mellows of pure devotion, sometimes he has symptoms of ecstasy. それはその純粋な献身奉仕の喜びを体験しているわけです。But usually the pure devotee will not want to exhibit these transcendental symptoms of ecstasy. で、超越的な喜びのその兆候を純粋な献身者っていうのは、あえてその見せたいとは思わないわけです。Prabhupada, sometimes he would go into a trance. で、時にはプラパーダもその超越的、恍惚境に入る時がありました。I saw that one time. 私も実際にこの目で一度見たことがあります。Mayapur, he was giving class, and all of a sudden he just stopped and was like motionless, silent. で、マイプールでクラスしている途中に突然、押し黙って、微動だに、しなくなりました。Seemed like a long time, and everybody was kind of stunned and just wondering what to do. みんながそこで驚いて。Then one devotee started kirtan. どうしていいか分からずにいたら、一人の献身者がキルタンを始めました。And then Prabhupada became, back to the normal condition. で、プラパーダはそして、その意識を取り戻されました。Then some devotees were telling this devotee, you shouldn't have made kirtan. You interrupted Prabhupada's, trance and ecstasy. で、ある献身者、プラパーダはそのエクスタシーに浸っているところを邪魔するべきではない。そういうふうに、言う人もいました。And then they asked Prabhupada, was that all right? で、プラパーダに確認してみたところ、いや、それはいいよと。And Prabhupada just said, oh, I don't do that very often, do I? He didn't want to show that kind of mood. で、プラパーダはそういう、なんだろう、そういうのをよく表すわけではなくて、で、そういうのを、そういうところを、強調して、その見せたくはなかったわけです。It says the spiritual master is always engaged in temple worship of Radha and Krishna, and he engages the disciples like that. They dress the deities in beautiful clothes and clean the temple and perform similar worship of the Lord. で、精神指導者はいつも寺院でシュリラーダ・クリシュナの崇拝をされ、弟子たちにも同じ崇拝をさせになります。
So Prabhupada showed that by installing Radha Krishna deities in many places. で、プラパーダはたくさんの場所で、ラーダ・クリシナの DT をインストールして、自らその教えを垂れました。模範を見せました。And teaching very much, detail of how to worship them. で、どのように心臓崇拝するのか、詳細にわたって教えてくださいました。So that, he was obviously a devotee of Radha and Krishna, and that's what we're supposed to do. Dress them, cook very nicely for them, clean the temple, because it's Krishna. で、美しく、美しい服と宝石で心臓を飾り、寺院を清掃し、その他様々な奉仕を主に捧げています。So Prabhupada taught us very strongly. The deity is Krishna. It's not the statue. It's で、 Krishna. ディーティはクリシュナ自身であって、なんかのその像ではないと。そういうふうにプラウパーダはそこを非常に強く強調されました。He's the supreme personality of Godhead. で、ご心臓は思考主、ご自身です。When we go for darshan, it means Krishna sees us. で、ダルシャン、行けば、クリシュナが私たちを見るわけです。He sees that we're dancing or do we have tilak or we, behaving nicely. で、ティラクをつけて、踊っているのをクリシュナが見てくださっています。Mostly we think darshan means we see the Krishna, but we can't see Krishna. We see the deity, we see something, but we don't really see Krishna. We don't have the spiritual vision. で、ダルシャンというと、私たちがディーティを見る、というふうに思っているかもしれませんけど、私たちはスピリチュアルなビジョンを持っていないので、ディーティを見ても、そのクリシュナ自身として、は見てはいないわけです。But when people ask Prabhupada, have you seen God? He would say different things. Sometimes he'd say yes. で、人が、時々プラパーダに、あなたは神を見ていますかと聞く時があったんですけど、その時々で違った答えをプラパーダされていました。One time he said, if I said yes, how would you know if I really saw him or not? で、私がそのクリシュナを見てるのかどうかって、どのように、わかるんですかと。Sometimes he would just quote that Bhagavad Gita where it says, I'm the taste and water, I'm the light of the sun and the moon, sound and ether. And he'd say, everybody is seeing God all the time, but they don't know. で、時には私は水の味であるとか、太陽の光であるとか、そういった説を引用して、誰もがクリシュナを見てるんだと。分かっていないだけで。そういうふうに答えられる時もありました。But we see the deity and that is Krishna. So we have to follow the rules and regulations. で、私たちはその規則原則に従って、そして、DT をクリシュナ自身であると見れるようになります。When we offer food to deity, it's because Krishna eats. Devotees think Krishna is hungry. Just like, 食事を捧げるっていうのは、クリシュナがお腹を空かせてるからだと。そう思って捧げるわけです。So we do those things. And Prabhupada very kindly installed Radha and Krishna in so many temples. プラパダは親切にも、たくさんのテンプルにその DT を、インストールしてくださいました。But at one point, actually, in Hawaii, he installed Panchatattva. で、ハワイのテンプルではプラパダはそのパンチャタットバの DT を、インストールされました。And he said that no more Radha and Krishna, there's too many offenses.
で、普通の、ラーダ・クリシュナ、の崇拝っていうのは、たくさんのその冒涜を考慮しなければならないからです。But now we have so many more Radha Krishna they're installing all over the world. But we have to be very careful. 私たちはラーダ・クリシュナを崇拝するときに非常に気をつけなければなりません。Krishna loves all the devotees, so if we're fighting with other devotees or something, it's not very good service to Radha and Krishna. で、献身者が喧嘩し合ったりしていれば、それはクリシュナを崇拝していることにはなりません。クリシュナを喜ばせることではありません。And okay, number 4, we can relate to he offering Krishna 4 kinds of food stuff all the time. 精神指導者はいつもクリシュナに4種類の豪華な食べ物を捧げています。In that food, there's different kinds of licked, chewed, drunk, and sucked. 舐めたり噛んだり、飲んだり吸ったりできるもの、という4種類ですね。I'm not sure what is licked. Chewed, obviously, we know. Drunk, we know. Drinking, some food you drink, like milk or water drinks and stuff. And some is sucked, like oranges and lemons, or, those kind of fruits. We suck the juice out. But the spiritual master is very happy to see when devotees are eating prasadam. で、精神指導者は献身者がプラサダムを食べるのを見るのを非常に、喜びます。Especially if we're distributing prasadam, then that's even much more pleasing. で、特にプラサダムを配る、ともっと喜んでくださいます。He made very many strong statements. Temple means prasadam distribution. で、テンプルという意味はプラサダム配りであると、そういうふうに強く強調されることもありました。I came out from the Samadhi temple this morning after the Prabhupada, and there were hundreds of people in line for the khichdi, free 今朝、 prasadam. プラパダサマーディテンプルから出ると、数百人の人がそのキチュリを求めて並んでいました。We were at the Govardhan Eco Village, and they're asking for sponsors for their food for life. で、ゴバルダンエコビレッジでは、そのフードフォーライフのスポンサーシップを募っていました。And they said they started in 2019 or something, 2016 maybe, and they've distributed 20 million plates of prasadam. で、2016年ぐらいから始めたんでしょうか。その、20ミリオンかなんか、毎日なんか。2000万。 2000 man, is it? Yes, Maharaj. Yeah. Anyway, a lot of prasadam. そういうたくさんのプラサーダムを毎日、配っ And て of course, there's no loss because everyone likes to support, free food. で、誰もがその無料の食べ物を好みます。Then, anyway, so we want to relish prasadam, but understand it's Krishna, it's causes mercy. Prasadam means mercy. で、 Doesn't プラサー mean ダムっていうのは慈悲という意味です。で、私たちはその、プラサーダムはクリシュナの慈悲であるということを理解しています。next verse is Shirarika Madhavayorapara. Spiritual master is eager to hear and chant about the unlimited conjugal pastimes of Radha and Krishna. 5番目、精神指導者はいつも熱意を持ってラディカとマーダバの果てしない
愛の戯れや、お二人の質、名前、お姿について耳を傾けたり、唱えたりなさり、それらを毎週間味わおうとなさっています。But it also says their qualities, names, and forms, not just the pastimes, not just the, intimate romance or something, but their qualities, which we have listed in the Nectar Devotion and Chaitanya Charitamrita, で、 qualities ここではただ単にパスタイムということだけではなくて、その、性質について書かれています。and たくさんの性質があります。their names. Krishna has unlimited names. で、クリシュナにはたくさんの名前があります。And forms. そ So して many 姿。 forms. Krishna, and then even as Krishna, he has childhood and he has different forms, but he also has all these incarnations and they all have different forms. They're all Krishna. さまざまな化身のさまざまな姿があります。で、クリシュナの姿でもさまざまなにあります。So we want to relish these at every moment. で、毎瞬間それらを味わい So たい。 spiritual master is happy when, we're talking about these things. で、精神指導者はそういったものをいつも唱えて、喜びにあふれています。Okay, next one, Nikunjayuno. The spiritual master is very dear because he's expert at assisting the gopis. 6番、精神指導者はとても愛おしいお方です。なぜなら死は、ブリンダーバンの森でラーダとクリシナの愛の戯れを満喫していただこうと、様々な味わいのある心遣いをするゴーピーたちをとてもうまく補佐されているからです。That means like deity worship, of course, is assisting the gopis because deity worship we're arranging for Radha and Krishna to be together, dressed nicely, eating nicely, hearing nice songs. で、DT ウォーシップっていうのは、そのラーダとクリシナ、に仕えているゴーピーたちを、助けていることになります。なんでかというと、そのラーダ・クリシナのご心臓を崇拝するために、様々なものを用意したりですね、食事を作ったり、いろんな準備をするからです。And Sankirtan is also that chanting, congregational chanting. で、みんなで唱えるというサンキルタンもまたそうです。Hare Krishna, Hare is Radha, bringing Radha and Krishna together. Hare Krishna, Hare Krishna. で、ハレークリシナ、ハレーっていうのはラーダとクリシナ、ラーダをクリシナにつなげるという意味です。と一緒にさせる。Number 7, very important one. で、ナンバー Misunderstood by many people. Especially misunderstood by Mayavadis. But spiritual master to be honored as much as the Supreme Lord. で、特にそのマヤバディによって、その誤解されています。精神指導者は主の最も親密な従者でいらっしゃるので、思考主と同じように称えられます。Mayavadis then start to think that the spiritual master is the Supreme Lord. Even the spiritual master sometimes starts to think he's the Supreme Lord because he's being honored like that. And he misunderstands it. で、マヤバディはその、精神指導者は神自身であると、そういうふうに、考えたりするわけです。で、また、
精神指導者自身も、その神のように崇拝されるので、自分が神であると同じだと、そういうふうに、誤解してしまう、そういう人もいるわけです。But we honor the spiritual master because he represents Krishna. He should be honored the same way as Krishna. But he should never think he's Krishna. That's a risk. It happens sometimes. で、私たちは、そのスピリチュアルマスターを、思考主の代理で、代理なので、思考主と同じように、崇拝し、称えるわけです。でも、その時には、そこが同一視されてしまうという、そういう誤解が生じます。Okay? And this is revealed in all the scriptures. Saksad Hari Trinasamas Yuktasta Chaba Vyate Kintu Prabor. He's very dear to Krishna. で、これは、ベーダの権威ある経典によって、認められて、いるものです。And then, by the mercy of the spiritual master, one gets the benediction of Krishna. そして、スピリチュアルマスターの慈悲によってクリシュナの恩恵を得ます。The original translation said, by pleasing the spiritual master, everything is good, and by displeasing the spiritual master, it creates chaos. で、もともとの訳だと、ここの最後の訳はですね、スピリチュアルマスターを喜ばせば全てうまくいくけど、スピリチュアルマスターを喜ばせなければ全てそのカオスになってしまう。But that's the basic point. Without the grace of the spiritual master, you can't make any advancement. で、精神指導者の慈悲があってのみ、私たちは向上することが唯一できるということです。That is very important. で、それ非常に重要なポイントです。Sometimes we think, I don't need the spiritual master now. I've read the books. I know everything. で、私は本も読んだし、もう全てを知っているので、私には精神指導者はいらない。そういう人もいます。But one of the offenses of the holy name is to disobey the order of the guru or to think he's an ordinary person. で、主の聖なる皆を唱えることに関する獣医のその冒涜の一つに、その精神指導者を普通の人であると誤解、考えてしまう。それが冒涜になると。そう書かれています。So, of course, it's very easy when we think about Prabhupada to realize he's not an ordinary person. I mean, everything he did was like miraculous. In any one thing that he did. で、プラブパダはもうありとあらゆることを一人でなさったので、もう特別な普通な人じゃないということがまあ、明らかにまあ、わかりやすい人であります。Otherwise, that, sometimes people think, oh, you're lucky you were initiated by Prabhupada, but no one other than any less than Prabhupada could have attracted such a fallen person, a puffed up person. So I was, at least my case. But others are more advanced and they can see the disciplic session working through anybody. で、その自分はプラブパダから直接入門を受けたとかって言って、そうやって傲慢になっている人がいたら、それは、プラブパダ、を喜ばすことではありません。どんな人でもその指定継承の教えに、きちんと従っている人は、そのクリシュナに喜んでもらうことができます。So we need the mercy of the spiritual master, and he blesses anyone who tries to serve. で、精神指導者は、
誰に対してもその思考集に使えようとしている人に祝福を与えてくださいます。And we all are meant to become gurus and spread the Krishna consciousness. で、クリシュナ意識を広めるためのそのグル、みんながグルであると。So that's so much. This song is unlimited. Prabhupada, I was going over earlier, his most famous Vyas Puja offering to his guru. そのプラブパダの彼のグルに捧げたそのビアサプージャのオファリング、非常に有名です。And he made many, but this was the poem. And when Bhaktisiddhanta read this, he was so impressed. He was showing it to everybody. Look what my disciple wrote. で、プラブパダはそのある時非常に短いその詩でバクティシダンタを称えたことがあります。で、その詩を読んでバクティシダンタはすごく喜んで、他のみんなにもそれを読ませなさいと、そう言いました。And he told the editors of his magazines, whatever Abhay Charan writes, to publish it. で、そこでそのバクティシダンタは自分のその発行物、刊行物を担当しているその担当者に、アバイチャランが、書いたもの、どんなものでもその、掲載するように、そう命令しました。He has understood the philosophy. で、彼はその哲学をよく理解していると。So he says, I'll just read a few of the lines. Struggle for existence, a human race. The only hope is divine grace. この物質存在で、この苦しんでいる、その状態は、その唯一精神指導者のその、慈悲によって、のみ、そこから救われることができる。We're misled and going astray. Save us, our Lord. This is our strong prayer. で、どうか私たちを救って、主よ、どうか私たちを救いたまえ。Turn, he says, turn our face, turn us, we're looking at Maya, turn us to look at Krishna. で、前に向けている顔をクリシュナに向け直す。Then, forgotten Krishna, we fallen souls, we're suffering so much. で、クリシュナを忘れたことによって、堕落した魂となり、非常に苦しんでいます。So I always think it's important, this forgotten Krishna, because some people think we never knew Krishna. で、クリシュナを忘れたために苦しんでいる。よく聞くわけですけど、ある人はもう、そもそもクリシュナを知らないと。But as far as I know, you forget things that you knew at one point, then you forget. So you can't forget something if you never knew it in the first place. で、まず、その、知らないものを忘れることはできません。ですから、その、クリシュナをみんなが忘れてるっていうのは、その、誰もがそのクリシュナをもともとは知っていたということです。Bhaktisiddhanta accepted that prayer very much. And it says that very clearly. We've forgotten Krishna. It means we knew Krishna, but we turned away. で、クリシュナを知っていたわけです。だから、忘れたわけです。で、バクティサンタは、その意味、そのことを、何でしたっけ？ So these are very beautiful poetry. Also, Prabhupada could write beautiful English poetry, could write Bengali poetry, he was so highly qualified.
で、プラブパダは英語の詩を編んだり、そのベンガリ語の詩を編んだりと、非常に、多彩にその才能を発揮しました。So he ends every stanza with our only hope is divine grace. で、最後にその、ディバイングレイスってなんて言えばいいの Our only hope. が私の唯一の希望であると。Then number 5 is really nice. Message of service thou hast brought. You brought a message of service to the Lord. Is the highest thing. 主に仕えるという、そういう、それが最も高い、そのメッセージであると。And this is a beautiful life like Chaitanya gave us. But not everyone knows it. But that's your gift, special gift. で、これは特別なギフトであると。誰もが知っているわけではない。チャイタニアのからのそのギフトです。Then the special one. Absolute ascension thou hast proved. アブソルトセンション。どういう意味ですかねちょっとわかんないんですけ Sentient means, smelling, seeing, hearing, thinking. ど。嗅いだりすることができるもの、こういう Absolute ascension, impersonal calamity thou hast moved. Calamity means like a real disaster, like a huge flood or war or something where so many people suffer. そ Impersonal の、calamity causing so much trouble for the world, this idea that God is not a person. 非人格的なその、考え方っていうのが、最も、大災害であると。大災難。最も大きな災難であると。This gives us life, new and fresh. Prabhupada defeated the Mayavadis so solidly. で、これこそが人生であると。生きがいであると。で、プラッパーダはそのマヤバディのもう完全にその駆逐しました。Then, had you not come and given this message, we would be suffering like anything. で、あなたが来てこのメッセージを届けてくださなければ、私たちはもう、ただ苦しみにあえいでいるだけです。You have the mace. Mace means a club, like Bhima's club. It's called a mace. で、あなたはその棍棒を持っている。So the line of service that you've given, Bhaktisiddhanta, Prabhupada, and us, we're teaching people to serve Krishna. その、サービス、使えるというその、継承をプラウパーダ、そしてバクティスダンタを通じてクリシュナに捧げると。It's like morning dew, so nice, Dew means when the grass is wet in the morning. We don't see that in Tokyo very much. 梅雨です。梅雨。んああ、朝露の Maybe 梅 you've never seen it. When there's grass in the morning, it'll be wet from it's called もう dew. 朝露、その草が濡れてるわけですね。So it's the oldest thing, but in a new dress, a miracle. Prabhupada did the same thing. He didn't change anything, but he presented it in a modern way. That's a genius. で、プラッパーダはもう天才的にその天才であると。その何も変えずにその同じものをただ現代
版に、現代的に、表したと。So it's very hard to say what is the most important thing Prabhupada gave us because different devotees, are attached to different aspects. で、 But プ the ラ main パダが thing, he gave us the holy name. プラパダが与えてくださったもの、何が一番重要か、これだっていうのを、言うのは非常に難しいわけです。っていうのは、献身者、それぞれがそのプラパダのからの与えてくださったものに、それぞれ違ったものに愛着を持っているからです。でも特にそのプラパダは聖なる皆を私たちに与えてくださいました。So that's just, a little bit. We have Prabhupada's books. We want to, Prabhupada said distribute in as many languages, as many books as possible, and the whole world can be saved. So, but we have, in order to distribute the books, we need to read them. We need to know the philosophy. In order to chant with feeling, we have to know, who it is that we're chanting. Who is this person? And how is this holy name so powerful? How is it changing the world? で、本を、たくさんの本をたくさんの言語で、翻訳して、配ると。で、配るためにはまず自分が読んで、その内容を咀嚼すると。Okay, so it's, I think, time to stop. よろしいでしょうか。We can go on, for day to day. Everyone should read Prabhupada Lilamrita. Devotees that know English should learn to, practice translating so we can translate all these books that are having memories of Prabhupada. China now, they've translated the entire Lilamrita, the whole big book, unabridged. They've translated all the Prabhupada videos, the memorying Prabhupada, that's about 7 DVDs. They've translated all those things. So we're quite far behind, but let's get to work. ぜひ皆さん、そのプラブパーダの自伝を読んでください。All right, and Prabhupada gave us unlimited things, the books, and so many thousands of lectures, and 10,000 letters or something where he dealt with all kinds of practical things, and conversations, morning walks, interviews, and somehow or other everything got recorded because he's the founder of Charya, and everything is meant to be centered on him and his teachings. Then we won't have any problem. で、プラブパーダはたくさんのものを与えてくださいました。その本のたくさんの本があります。プラブパーダの日記、いろんな献身者とのその会話、対話であったり、その質問に対するその手紙で、答えていたり、たくさんのものがあります。And Prabhupada is the founder of Charya. It's very, very important. No one else can ever be that of ISKCON. で、イスカンにおいて、プラブパーダが創設アーチャーリアであります。この、もう確固たる立場、これは誰も変わることができません。If someone wants to have a temple but not be ISKCON or not follow ISKCON rules, they can't call it ISKCON unless they're seeing Prabhupada as the leader. They can start their own temple. で、その、誰かがその自分のテンプルを建てると。でも、プラブパーダのその基準、に従っていなければ、そのイスコンとして名乗ることはできません。This is a good example, and maybe some won't like it, but I used to meet that leader of the Scientology in Tokyo quite often. And he's very intelligent and he had a very successful Scientology in Tokyo, the biggest in the world. で、
サイエントロジー東京は非常に、世界でも非常に大きく成功している、そういう組織です。So they had a room just for their founder, with a desk and his picture and everything, as if he was there. Just like we keep the Vyasa-san of Srila Prabhupada. で、ちょうど私たちがそのプラパダのビアサさんを、お何でしたっけ、祀るように、そのサイエントロジーの創設者の、専門のその専用の部屋がありました。And he said and their founder, he gave details of how to run their organization, very detailed. で、そのサイエントロジーの創設者は、そのサイエントロジーっていう組織をどのように運営していくのかっていうことに関して、非常に細かく詳細にわたって、教えられました。教えていました。And he told me whenever they have trouble in their society, like things are going wrong, nobody knows what's wrong exactly. で、そのサイエントロジーのリーダーの人がですね、なんか問題があったときにどのように対応したらよいのかと、誰もわからないような、どうしたらいいかわからないようなことに対して、He said, we trace it down to that we've deviated from the teachings of our founder. And when we get back on track to do things exactly the way he wanted us to, everything becomes all right. で、問題が起きたときっていうのは必ずその創設者の教えからそれたことをしてるんだと。だから、なんか問題があったときに、その、創設者の、教えに立ち返るっていう、そのように心がけている。そう、言っていました。So we need to think like that too. That's why we need to read Prabhupada's books. We need to read his letters. We need to know and then do things the way he wanted. But the basic thing is we have to have love and trust and respect for each other. ですから私たちはプラパダの本を読んで、どうするべきな、どうあるべきなのかということを学ばなければ、知っておかなければなりません。でもどうであれ、基本はお互いがその敬意を示し合うということです。Petty quarrels is like the worst thing. And you can't preach, you're just busy holding a grudge or thinking someone else is in my way. And no one except yourself can stop you from doing service to Krishna. その論争、その争い、というのが最も良くないことで、あります。誰も誰かの献身奉仕を止めること、阻止することはできません。Okay, so thank you very much for giving me a chance. I had quite a bit of chance to try to talk about Prabhupada today. で、プラパダについて話す機会を与えてくださってありがとうございます。There's always something to help us remember Prabhupada. で、プラパダのこ Sometimes とを very small things. いつも覚えていられるように。Prabhupada was he wasn't just some big guru up on a throne. And he was very down to earth and friendly, fatherly with the devotees. で、プラパダっていうのは非常に、Brotherly. 高いところに座ってふんずり返っているような人ではなくて、地に足のついた、私たちと同じ、目線で話してくださる、そういう、方でいらっしゃいました。So that I was going on this parikama with all these young devotees. で、若い献身者たちとパリキュラマンに行きました。And every morning we start at 5 o'clock. They give them a bag of puffed rice. で、毎朝5時に、スタートして、パフトライスの袋を、いつも、くれます。So I was remembering Prabhupada. Funny thing that で、プラパダの面白い、ことを思い出しました。
So one morning, I just happened to be able to go on a morning walk with Prabhupada in San Francisco. で、サンフランシスコでプラパダと朝の散歩に一緒に、行った時の話です。And that's like, 6 o'clock in the morning. で、朝の6時。And all of a sudden he just stopped. で、突然立ち止まって、 And he said, I want puffies for breakfast. で、プラパダはその朝食に、パフィースを欲し Puffed rice. He called them puffies. パフトライスが欲しいと言いました。He said, do we have puffed rice? And I don't know, the devotees were really getting panicky as servants because they didn't have puffed rice at the temple. I don't know what came out of it. In those days, there wasn't like 7-Eleven or something where you could go shopping early in the morning. で、突然言われたんで、パフトライスが、なくて、今みたいにね、パッとセブンイレブンとかね、お店があるわけではなくて、非常にディボティは困り果ててました。So anyway, I remembered Prabhupada, so that was nice. まあ、そんなことを今、 Prabhupada, he did so many ordinary, kind of seemingly ordinary things. And it helps everybody to remember. Everyone loves to hear about Prabhupada. So today is a good day to hear about Prabhupada. You saw, I heard you reading the Lilamrita, and that inspired all these people to buy the Bhagavatam set, even though they don't know English. So that's why I'm hoping we can get the whole thing translated. Maybe Madhumangal can do that. All you have to do is translate it, record it, and then you can hire a typist. Pay somebody to type it. Then you can go very fast just by talking in the microphone. All right? Yes. Yeah, Jamuna, anybody can do it. よくしてください。 Don't be worried that you're not up to the standard of Yoshifuku or something. I doubt if anybody is yet or ever will be, but we can still make it so that people can get the message. ですから、リラムリタの翻訳を完成させて、みんなで、読んでもらいたいと思います。お願いします。 Okay, so thank you very much. Thank you very much. Very much. Thank you very much. Please bless me. I can keep this body and soul together until I can do some devotional service. 私が献身星を続けられますように、どうか皆さん祝福をお願いしますとおっしゃってます。The more we try, the more we realize how far off we are from, unalloyed bhakti. で、より交じけのない献身奉仕をしていくことができますように。Okay? Srila Prabhupada ki じゃ jai. あ、シェラプロ I'm sure everybody does this Maharaj song at least once a day. Basic things, the basic things are what makes us strong. Sleep early, get up early, chant the holy name 早寝早起き、チャンティング、ホーリー as ネ much ー as possible. です。 Okay, thank you very much. Arigato. ありがとうございました。Thank you Nice very to much. see you, Janava. And who's this one with the kanji there? はるみ Moto はるみさん。Haru- はるみさん。 Moto? Hmm? はるみさん。Yes, Yeah, okay. it's very old devotee. And Kishore is there twice. Ujjwal is in the dark, you're in the car. And Mahatma disappeared. He was sitting next to Tapasini. All right. Asama sabheti nakinchin shaniya kore shishi guru to go anga sabheti to go or premanandi hari hari. ハリハリボパデさん、通訳ありがとうございました。 Prabhupada ki jai. ー。じゃあ